Itará gura Arkanore loi félibálla buli hoi baade itará añára musolmanore beci zulum goijjé. Aijja Allaye itará ziín niki añára goijjé, yar tinó debol itarár uore Allaye azab foóñsai diyé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái, aijja uggwá video laiccé de, ehón añí Bormar decor midiyar maze uggwá video tulle ehón sailam de. Mog bagi hoó de iín Arkanor maze Mog bagire hondilla gorí itará tuai tuai baade maredde, hondilla gorí itarare ehón dorodde yián tuáñrare uggwá video daháibolla aiccí bái. Añára video uggwá saiyum itarare hondilla gorí maredde yián. Tarfore itará ziín Mog bagi ókkol asé, itará mari dári baade itarare ek kuno zai baade dóri félai dóre, dóri dóri itará lizar goi hondilla gorí itará maredde yián añára video uggwá sai. Beci kúci laibo bái, kiyólla hoilé itará thaim maze añárare beci zulum goijjé, añára zulum gorí baade itará zaga loibálla beci kucíc goijjé. Itaráttu zeddúr bol asé eddúr kucíc gorí baade Bormar zibá Arkan asé, Arkanore Bormattú sira goríbálla kucíc gorér. Kintu Bormaye itarare hóñc noder bái, hondilla gorí maredde, oinno copyright gorí fare. Itará direct hondilla gorí maredde, añí tuáñrare toóu video gán daháiyum. Sai añára video gán sai, Bormaye Mog bagi zibá group asé, itarare hondilla gorí maredde, añára video gán sai, beggúne sai baade añára fisé añárar reaction diyum, sai agottú añára video gán sai. Hondilla gorí marer itarare, endilla gorí zodi ek mac anit zodi Bormar torfóttu operation solai yián hoilé itará dáibálla kul no faibo, itará tákibálla zaga no faibo itará. Endilla gorí maredde itarare, hondilla gorí san san dóri dóri lizar goi só tuáñra mari baade morer din morer. Ar ziín asé itará zodi dár goi den hoilé itará dóri baade zodi Bormar torfóttu, Bormar government torfóttu itarare dóri fele. Te endilla gorí zodi ek mac anit zodi cúndor gorí operation solai yián hoilé, zibá group asé, ibá dóngco ói zaibo, itará táki no faribo ar. Itará beci zulum goijjé, itará decólla buli, itará gura Arkanore loi félibálla buli hoi baade itará añára musolmanore beci zulum goijjé. Aijja Allaye itará ziín niki añára goijjé, yar tinó debol itarár uore Allaye azab foóñsai diyé. Itará ehón táibálla zaga, háribálla zaga tuai no far. Kiyólla hoilé itarár activity ziín asé, iín beggún itará drone loi sai táikke. Zennor maze itaráttu moka faiyé, ennor maze itarare bum mari baade zolai di féler. En hoilé itará dái kul no far, itará beci moredde dahá zar. Ar ziín zinta asé itarare dó zinta zinta dóri féler diyé dahá zar. En hísafe bái en beci kúci lager, ar añára ziín manúic así itaráttu beci uciyar gorí táa foribó. Itará ledar maze, itará drone or maze zodi endilla camera maze zodi añára manúice foijján hoilé añára maincór uore hámela gorí fare. Añára ziín party ókkol asé, añára ziín manúic ókkol así itaráttu beci uciyar gorí táa foribó. Te bái, video eddúr tuáñrattú keén laiggé tuáñra comment box or maze zanai aiccó. Eddúr bái, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.